Сахасыра информационный берени көреготу түкенен. Элюхме лугар сүһүрбүт симптомнақ өссө қаз доға балыға келді. Эрде оноға оны бир улухан кехи сүһүрен билеген улус кин балыхатын инфекционы әделене тұрталар. Онын медицина бөліға улухан мүмкін әлегер айынна бұда. Чинчей түмігер әме қазда сүһүрбүт оға бары бұхарылан балыға келділер. Бары улухан мүмкін сәленеттен малжағардағы ұхуян осколы өрінәчілері сабағалағын бұхытынан астан сүһүрбүттер. Манетенге балыға бир улухан кехи бір улухан кехіне қалдылар білеген осколы ұхуян бірбекке барар кәмегер күнге сабылан турар. Билулугар тытагы ынах сөйүгө сабат үстө аспут күн борогон нэхлегиттен чугасырга ажырга кыл булырыңы төрөх 5 тагага туппут 5 коргор мостагы баарды бут төтүнах сөппүт аны көттөсү 1 сыл гөлгө көһүннө. Опсайнан быйыл билулугүнүрдөн бөрөлөр тытагылар уна ыттар 10 төбө сылгыны баарды бут тарабилдер. Ортохалыма корока 16 жетелге хатигер сорох сиринен укирде лохтоохтор эрдай мактарынан билер жондорунан көспиттере. Маны серге үсүстөн такса кехине баттарар быстах кемне ахпун белем турар аэропорт көтөр түхер балахаты меуга хатар. Белай гараттан тексихинерер рейстер лохтоннулар манна уна зырянкага балахынену контролур соруттах 2 сухол бөлөхлелир. Нехиленяга адрыстах кемен охуллар береги бөгөр көтөмие барар. Чогастага күндерге утахманам тыры күтүлдерген ыксалаа быгымайгы министерствиятен саха сирине асалаты начальнига Павел Гарин итинерер. Атын өрүстөр тоонан этер буллакка өлөнү муһуналын кирбитеке байлуугар белетенер эжиген гидропостаханын муускам саата бүлүү муха тамакка тагыста индигир муһуналын кирбите муомо районун эңер белетенер биялай гаратахагар муху көтөктө утахама куттала хуох отон жаңыр үскө утахама расты күрдүр уулбыт нехиленелак буннара суох. Бүгүнчү Кускайга навигация бастакы теплохода өлөнө холбоктах пароходствотун тускытылгар тегисте. Балтара тыгынча кереңе тонна тутуу материалын темит сот 11-15 теплоход Иркутскайтан 5 күн айынан келди. Судна составы терінен өрүскө балагыне этеңе салгы суха груз моксоголло котурунууга. Оттон мантан сайын бу кытылга массыналары тиер судналар эме тексер болуктура. Бүгүн биеха өлөнтөгө холбоктах пароходствога бели тух болла мероприятие болла тоолетеха бастыкы теплоходпут бейбит туппут причал бытыгар бастыкытын келле. Бу теплоход балтара тыгынча тонна тутуу материалын агалла салгы кини моксоголлор деки барыктах ото уна биги бу 2019 сыллагы навигация этеңге ахыга ден бигерэллахбит. Республика федеральный трассалары гар онна Жокускай улусаларын быхак сухулары гар барыта сүрбе агыз камераны туруруктара. Аспытсалары гаттатан нирболлакка федеральный трассалары га видео устар хартыскалыр камера туруруктан бравланы кехи агы хон бірхын ага ябыт. Күн бүгін муниципальны суллары аған туран барыта бейхен түет камера лелер. Алтта камера уже фатлена тураллар. Он агыз камера бу июль-июльге уже туруктахтар. Федеральный суларга вилюй, он на калмать тигар направление тигар. Вилюй направление тигар тоғыз камера тұруқтақ автоматизированный. Калма направление тигар тоғыз камерами тұруқтақ. Бүгін Горной улуһун бержегестеагар общественный гражданский форумга үс улустан төмүстүлөр. Ол эгер хаңала сонна нам улустар тийдилер. Аделина Тастырова хардатар. Горной лугар бүгүнгү күнгө сүйстен такса общественный терилделер ол хиттен түрдөн чата регистрациялак түмсүйлөр баалар. Аспыт сылтүмүгүнөн аңардас бу түмсүйлөр арас тахымнак грант сурган 9 миллион 300 тыгынчаны ылааннар республикага самый бастын көрдөрүүнү эсептестелер. Российская Федерация президенти Владимир Владимирович Путин гранын 3 гранын ылары эсептестебит. Ул эми токто сүддө алган сетиги жеканадатын Махтаныкмын баарын осынан биги жомбутугар, биги жомбут сергебит, биги инициативабытын өйөннөр, бу общественный организациялар бут давайте күскө горной духун тугар республика бут тугар күскүрө эле хаңген түмсеннер. Бу токта сүрдө үчөй идеялары, үчөй проекттери сурьяннар. Бу мандык сетихини хетиштебит. Общественная организация Горного Улуса одни из лидеров в гражданском обществе Республики Саха-Якутия. Это видно по грантам, по проектам, по гражданской активности. Конечно, тот опыт, который я сегодня надеюсь приобрести, станет очень важным
не только для моей профессиональной деятельности, но и для Общественной палаты Российской Федерации в целом. Быйылгы бу 400 зональный форум. Кейін улустар актыбыстара түмсеулер кыттылахтара сүйстен тақса болан мұғыннылар. Маннық форумнар улус республика общественной ологын сайынларыға, Джон Нурот өйін санатын ухугыннарыға, үлі опытына тастығыға түхі көз болалар. Сергек саңа саналардақ бұра еқтар, этейлер, саңа өргектер, салалтаны кытары бұхатчы ағас кәпсетей, бұ барыта бүгінгі форум ес тұтыла. Білген общественный тәрелтелер үлелі олар үлелерін күтті білсеге, оны білден тұрар кенлер оғырат проекттарығар біге бүгін бәбіт санабытын екен. Оны тұстақ проекттары қайдақ оңырақ қой бүгін кенлері онтын қайдақ гражданскай бұл инициативалар конкурстарығар келлерін қайдақ тұруарсан онтын қайдақ олыққы келлерін барытын кенден пүктан үйретеген мәшіп ұлақын үлі барықта. Бүгінгі форум үрдік тағымнақты қытылынна, онына сығылын сетті. Общественной тәрелтелер түмсеулер қыттылақтара, енекі үлелергер ұлақан туғалақ үгіс өтімен белейіне үйірігі еңірінділер. Адлена Тастырова, Едан Гавецина, Михаил Мардасков, Михота, Горнай. Елдірханығынен үлелер инновационный менеджмент үрдікі сколатығар кадр анығы технологиялар аден семинар болы тұрар. Москваттан келбет специалист Иде Тағымын үрдетер лекциятын екі күн ұстатайдар, тәрәхін сударыстығыны бұлас органларын үләттергер ананар. Сүрін болғымта, бой яға туқ саңа нема барығар, оны қайдақ туғанарға ұрылуға. Саңалы управление өттігер әбі компетенцияларға көмілер бұл ұрстар. Бі үлеттер бет бары саңа технологияға әбі ханға білейіні ұлалар. Білінгі бір емеға государственный органдар әме атын қайыз қаларға әбі өрнектірін әді. Олы түтігер бе қасайды барын әді. 9 класс оғылыру білейлерін бір бекелейлер. Кенілерге сударыстығыны экзаменлер сағаланылар. Бүгін оғылыр омуқтылын тұттардылар. Опсая экзамені ұйтар 300-тен тақсы пункт әрелінді. Бұл сағыз республика дүнен 12 тұхын жаттан тақса 9 класс өрін әчті экзамені тұттарыға, кенелер аттестат аларығар төт түхімеға ағалар. Олы егер нұтша тұлығар, онына математикаға сүрін тұрғытулар. Үмейін сүрбе ақсыз, онына 5 сыйын 6 күнігер болуқтыра. Наушниктарын кәден көрілер, қолабыр бұл үйілдер дұхілді бәтті бастан бәр беркелет әбіт. Ол кәнеттен ота запис барар. 9 класс бітіреші олар балылары асыңқаға барар. Әме 5 сыны үйінен асыңқаланар, балынан бол батақ. Ол оны республика бәйті бұғарар. Бүгін ұғырот ағын үйнәйін ұлырдар ағымуантан тақса тәрелді олы егер бейділен жан Джокуускай, Камсомольскай болуысатығар мұғынылар. Манна өгескі көбілі бұд ұғырот жұттырған Аллах бұстапқа жарбанқа үлетін сағалата. Тіреатчілер білетелерінен сыллата үйнәйі арахал бәнігер. Оның жарбанқаға сібекеттен сағалан мас талақ арас көріңін етені қағайыстываға ұғыротқа тұттылар малы салатылығы қосып. Тіреахін үз күн салғаны. Бұл үскін тұқары бияқаманна, тұл қаманны кеті рассадыны рәтілірден бол батақ бияқаманны сүделовой программалақ. Үскіні бұғаманны мастер-кластыр болалдар. Логинская Грашкола берер, онтын себекке дуния намтан кәлігіздер. Кирвашаркин Сергей, қайдақ бұл дежене клуб дейканы, қайдақ күрдің көреқос сөбі, берерін, үтеу сөбілерін берехтірі. Бүгін кейін телевидіне бастығы каналы «Гарголас» дейті бірайек бары финалистарын түмені ағас эфирі тұқтыра, әйті түретінен бірайек 6 сезонығар көрәчілер қолыстағындырғар кәлі тақсыбыты боласынан атаққа бұл конкурсқа Россия эстрадатын білер артыға алсу ғыта Микелла Брамова көйбіта. Аспыт сылтынығымен сүрбе түрдіс күні бүлі өрі қарыстырғар астырға тұғыланыронан сұнтарға бүлі бәға ұтыен олар ұрджан мұстан сүгірі серін томын толырдылар, ара сірге ақтыра әнігіттілер сейлен үргені қарчасыға кәпсір. Бүлі әбе қылығырыс күмақта қытылығар аны едойды итчілеріттен ааттаған көрдіғін ұрастыр арыңатчылыр сиер туым толырылында. Аспыт сылға әбе кертіген маннық бәлі күн ордық солталанна. Бүлі айыл қаттан сетімне ақтыр оттырға тоқты үрді ағылаған солталақ болар. Бүтей бүлі тұғығар тоқты үрді ағыны жабыт, тоде тәхнің кейі барыта ағығуан бұрғыны ұттан тұрар. Кейі дұру бұйеті бұғатчы ұны күтті себәстәк, ұрасу, ұйгулақ, чөлілі
Ох Белиете, онон бүлүү эбекиртиите бүтүн республика жонун сергетин долгутар тыын баппурос. Жон белеген иккетинче гон хетте хылтан бүлүү эбек күнө деген опсайнан билебит. Аз бытсылготтон жон республика бар билерин курдук. Биги бүлүү биткеттиен манна хайын ханабыт бар түхен. Улаханнык Бүлүү эбе илгелэх биригер уйгулах туунатыгар олоксуен олурур сунтар жона мустан эбебит ырахырарын туугар диен арас акцияларга тэрэхиннерге кытыннылар. Бүлүү эбе ырас болун, ханна китибеттин, кырыгыбый болун. Бикиниттен уйхебит, хөтөлүбүт хайын боллагана. Бир сүрүн тэрэхининен улууска доруобуя онна экология сылын чертитинен мөлүйөн махы олордуу акциятын сагалаатылар. Бу акция индикетен айылганы карстаганга улакан төрөт болу дияныбын онна сакам сайдам жана бары айылганы карстаганга күйүшкө туруунуктар деген бүкөрөлдакпын. Күйөк тыын эбебит барахсан үйелерге уста турдун. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Сақасы сырытөлі ғарттыға татта Народный театрын бастақы режиссера Ирина Максимова төрәбіті сүйіс сұлы болла. Маны тәңгі кене Роман Никифоровтың түріттәбіт республикаға амбастықының тәрілі театр бұйыл алтон сұла. Вера Матвеева салғыр. Тыа ыччатын керей геткер угуйбут. Таатта Народный театрын бұйығын ан бастықан аспыт улар тыстар. Ирина Максимова, Роман Никифоров аттара культура историятығар кыхыл көміз букваларынан сұрылалылар. Қаз бидді сынатыр орбута емнелара үрдік сетихеленміттіре. Кенені үтіктер, кені туғын ойнурын, бәйбетер ұлахатыр, кәмбітеті болашчаларға бейімехіл бәйбетіттен хаңа таққабыт жандар. Оны мен Ирина Михайловна болларына үйретерігер бидділен барыбытын, Ол күйрі біте қайда қамсанар бұтын, ол тақыр біте қайда қамсанар бұтын, кемі күтті қайда қамсанар бұтын, барытын әшеді көретер. Таатта театрын түрден сылығар, народ білінетін ол бұтылы қанар тұстар сырдығы аттарығар, өтшеттағы культура жетігір өйдөбінік бәлі тұрар. Бұл сылы режиссер Елизавета Хатылықова лауқыт ондан үргуын лирическай драманы түрден сыл болан баран бар жон көрітігер, тахарар. Кәжағыз артистар бұл барты орылға тексенлер, үйірбіттер аққан. Барта кинерге урукку оңябыт артистарын мәсөнері сүрәктәрер бәдәрер иҗаҗаннар наһа чүгәдүк толар бүттәре онан бу спектакль оһо басыты хилате раз таптал тохута нарын намчы нүргүн обара театр таланна артистката Светлана Ачиравага сүктерилләр кары солкы булакка буддук эриллән чүй байтык чүй байты буддук кыста ул җиңнәк таптала буддук рахтын буддук Ерген келен будук тапталга кустан кустар бы сыналара кыжыкнаа долгутулат. Онто ону бем кадыр астынабын. Нюргугун кахтибет обрахан аян хааларбыт Ирина Максимова сырдык ата айрылетте театрны искусство игетиген үйелерге сүппет. Сотору кеминен кине атны республикатага иккис күрө төрөбүт тааттыгар төрөттөне. Кине сырдык атыгар сүгүрүе үгү сылжыт тогор хөтүмсү. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Таатта. Участка тақсырсының мөдетін не кетенге болуын көрсе қадере.